Assalamualaikum. Assalamualaikum, salam. Assalamualaikum, Abi. Ya. Abi ya, assalamualaikum. Jadi, meutanyong Abi, Abi ya bacut, nyoe kan, suami rajin that di rumoh Abi ya kan. Sedangkan awak inong jak sabe, jak beuet Abi ya. Jadi nyan kiban Abi ya, ureueng inong na beudosa Abi ya? Maksud jih kiban? Ha, lakoe keureuja uroe malam. Meunan maksud lakoe jeumot that. Ah, jeumot that. Berarti trok bak pingan geurhah ngon rumoh. Hana, pingan hana Abi. Maksud jih jak kerja kantor, tapi le pekerjaan rumah tangga dibantu oleh suami Abi ya. Nyang keu nyan suami-suami yang disayangi oleh istri. Ya kah? Nyan suami model nyan nyang ka beutôi. Nyan nyang suami beutôi. Sebab posisi tanyoe ureueng inong, kita bukan pekerja. Kita bukan pembantu. Tapi kita ini ratu di dalam istana suami. Meunyoe lakoe han ék dimita, peue kheun nyang bahasa jameun, dindayang, ureueng peutimang ratu, ka keuh lakoe payah keureuja keudroe. Cuma tanyoe uroe nyoe kan tameujeuet-jeuet makna jih kah. Nyoe tanyoe nyoe tameuridha-ridha, tapi meunyoe salah bahaya cit. Na sidroe lakoe, i gobnyan geutanyong, geutanyong lé syedara tanyoe-tanyoe, lé mak tanyoe-tanyoe. Lakoe jumôt, geuwoe i kantô, i gobnyan lheueh geukeureuja i kantô, geujak mita nafakah, trok u rumoh, geuistirahat siat, beudôh peurumoh, lheueh leuhô jak mita pat na teumpat beuet, jak mita ileumèe fardhu ain dan lain sebagainya, i lakoe pih hana geupeugah-peugah sapeue. Nyan jeumôt keuh kon gara-gara ka lheueh tabli ya keuh. Jeumôt droe keuh sigoe nyan. Na cit lakoe jeumôt ka lheueh taancam. Ha. Nyan teupaksa nyoe na meunan. Gobnyan ikhlaih keuh. Geurhah pingan lah. Hai trok bak tingkat meuteungoh pingan kuto nyan geurhah. Meunyoe teukeudi geukalon bruh kuto nyan geusampôh. Trok bak sipré kadang geugeureutok. Ha, dumpue gobnyan geupeubereh. I tanyoe nyoe hana geupeubrat. Hana geupeubrat geutanyoe dalam mengatur atra nyan bandum. Dan geupeuizin geutanyoe biet-biet untuk tajak beuet. Alhamdulillah. Ha, meunyoe na lakoe model nyan saboh treuk, neupeugah bak lôn. Ha, pakon na ureueng yue mita lakoe saboh. Artinya nyan lakoe model nyan, nyan payah tapeutheun. Ka geubri lé Allah, sabab tugaih lakoe nyoe menjaga putranan keubutuhan peurumoh. Mai tanyoe ka hantom talakée-lakée ata nyan. Até hana talakée karena ka tameujeuet-jeuet. Teutapi nyoe seubek lé meuriwang ata-ata thon. Segala sesuatu nyoe tanyoe tapeurunoe aneuk teuh bèk sampai lagèe geutanyoe. Karena hana soe peubeuet, 'oh watèe dawa treuk hana peue taseutôt lam kitab, han tupat. Meujeuet-jeuet ngon lakoe tapi beuna aturan. Adak jeuet aturan nyan beuna dalam aturan agama. Teuma peutanyaan bunoe, na desya tanyoe peurumoh? Tabeudôh tateubiet tajak beuet. Sedangkan suami tanyoe teugeubri bahkan geuintat lom. Tawoe geutanyoe bu-bu ka masak. Hebat. Karena gobnyan memang geuteupeue tanggong jaweueb droe. Nyan kan pembantu. Tetapi beliau itu ingin cari pahala lebih. Kadang na gaya ék buet malam jih. Na geudeungoe lakoe nyang tem peusaneut putranan kebutuhan rumah tangga, dia itu mendapatkan nilai syuhada bagaikan berperang fi sabilillah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hebat. Nyang meuteuh bak geupeusieng-peusieng kot nyang teusie jaroe geuh, meuninggai keu gata nyan. Syahid. Hai nan sabab. Ha. Nyoe hana peue-peue, hana desya teuh, nyang penting beugeubri izin. Teutapi nyang teungoh geupeugah nyoe, itanyoe tajak beudôh taseumayang tahajud, tameuratéb, tabeuet Quran, gobnyan meunan ju keudroe geuh. Geubeudôh keudroe geuh, éh julom geungieng hana teupeu na. Ha, geujeungeuk-jeungeuk boga taho geungieng hana ureueng, geukira tanyoe ka icok geunteut, meunoe tapike gobnyan hana geuwoe. Nyan meunan-meunan. Nyan meunyo lagèe nyan pembiaran nyang lagèe nyan sampai até keu meuteue. Ha? Na lam até geuh, ho ka ijak. Putra lé keuneuk meuyue, kadang geuh memang mumang geuh. Mumang hana mangat pike, bukan, hana mangat badan geuh. Geukheun bak geutanyoe, pat teumai. Na lé empat. Ha. That mumang ku. Na balsem inan neupleue ju. Ha, kon meunan. Sang mata lôn hana meu'oh saoh. Idroeneuh asai ka na gob beuet Quran sika mumang. Peue jén lé sajan. Na ureueng inong meunan keumarin. Ban teupeue biya lakoe lagèe tanyong bak lôn. Soe le pahala ibeuet Quran na biya lé sidroe ureueng inong ngon iurot lakoe. Nyan kan lôn jaweueb nyang pat. Nyoe lam kitab nyoe ka. Itanyoe tapiléh beuet Quran, takubah, tapeutimang lakoe. Nyan óh watèe geupeutamong lam nuraka, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Igat nyan keuneuk tham tanyoe beuet Quran, beu geukaru. Teutapi igat nyan cukôp peureulèe geutanyoe beutabantu geuh siat. Hana ridha até geuh. Teupèh geuh, sampoe ngon maté geuh hana geupeugah sapat. Sampoe ngon tateubiet, geuteubiet lam donya ataupun awai maté tanyoe, han geupeugah geuh nyan naweuh até keu geutanyoe. Seb nyan pangkai keu tatamong lam nuraka tanyoe. Nyang keuh ka tapeugah, lôn ulang lom. Beuseuring neumeuduek-duek ngon yah neuh, miet neulakèe ma. Uroe nyoe peugah, singoh peugah, teukeudi tapeugah. Boh peue ilèe kah keudu ka peugah ata tasot. Meu'ah peue ilèe baroe boleh meu'ah. Kon, meu'ah baroe, ata baroe nyoe, meu'ah uroe nyoe. Ha. Bungéh keu bungéh sapai kayém pi gohlom geudoe. Tapi meunyoe ureueng nyang ka sama-sama muphom, nyan ata nyan hana lé gabuek tanyoe bak tapeugah-peugah. Nyang penting mita ridha suami. Bèk roh tanyoe ureueng nyang geusabdakan lé Rasulullah, maté singoh ibadat na geukira tan kareuna beurdosa, dan na'udzubillah meunyoe hana geupeutobat lé Allah, jeuet keu asoe nuraka.